Iya. Hi. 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 Yeah. Ano yan? Yeah, what's that? Yeah, what's that? Flower. Wow, flower. Asan ang flower? Ayun. Yun. Ayan na. Tignan mo, walang langgam at ito. Ano naman yan, lumulobo yan pag kinagat. Akin na tayo. Hi, Daddy. Bless pa. Embrace pa. Embrace. Bless pa. Bless pa. Shake hands pa. Shake hands pa. Shake hands. Ayaw. Ra ra la la. Mama mama ra ra la la. Tama na, ubos na ang flower. Careful. Okay. Isa lang. Ayun, kunin mo. Ayun. Kunin mo. O, doon na. Nana. Kuha na lang bago. Klawo. Hindi yan flower. Baka matinik ka dyan. Wala ba tinik yan? Yan. Yan o. No! Kuha yung flower.